Gott að sjá okkur öllina. Ég sem Ára Huld og ætla að fá að fjalla reynslu mæðra með geðsjúkdóma af móðurhlutverkinu. En það lítið rannsóknir þar sem rödd þessara mæðra fær að heyrast. En ég kannski byrja að segja þessu örlítið frá sjálfum mér. En ég sjálf móðir og ég með BS í sálfræði, diplómu í samskiptum og forvörnum og meistarapróf í foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf frá Háskóla Íslands. En móðurhlutverki hefur lengi verið mér hugleikið. Það bara bæði í mínu eigin og í starfi mínu. Og í gegnum störfin mín hef ég fengið að kynnast fjölbreyttum hóp mæðra með ólíka bakgrunn og reynslu. Og þær hafa sýnt mér hversu margbreytilegt móðurhlutverkið Það fullt af áskorunum en það styrkleika líka og segla. Og það hefur kennt mér að bak við hverja móður saga. Nær. Ekki bara fært, þetta betra svona, ég færi hérna. Í meistaranáminu mínu ákvað ég að beina sjónum mínum á reynslu mæðra með geðsjúkdóma af móðurhlutverkinu og leiðbeinendur mínir voru þau Pála Margrét Gunnarsdóttir, Hrund Þórarins Ingudóttir og Ólafur Páll Jónsson. Rannsóknin jafnframt hluti af rannsóknarverkefninu Foreldrafræðsla á Íslandi, hver þörfin, sem Hrund leiðir. En ég ætla að byrja á því að fjalla fyrirliggjandi þekkingu á foreldrahlutverkinu og geðsjúkdómum, síðan kynningu fyrir niðurstöðu MR-rannsóknar minnar og að lokum ræða hvað við sem fagfólk og samfélag getum gert betur. En móðurhlutverki hefur verið mikið rannsakað, en þegar kemur að mæðrum með geðsjúkdóma rödd þeirra lítið sýnileg í fræðunum. Við vitum að orðræðan móðurhlutverki getur búið til fyrirmynd sem engin móðir getur staðið samanburð við. Að skilgreina sig sem móðir og einstakling með geðsjúkdóm getur verið tvíeggja. Það getur bæði hvatt móðurina til þess að standa sig vel í uppeldishlutverkinu, en á sama tíma ýtt undir streitu við að mæta ekki hinni fullkomnu ímynd móðurhlutverkið. Umræðan í samfélaginu mæður með geðsjúkdóma byggir oft á takmörkuðum upplýsingum og neikvæðum staðalímyndum. Þessar neikvæðu hugmyndir stangast á við hugmyndina hinna fullkomnu móðir. Þar með standa þessar mæður frammi fyrir að þurfa bæði að kljást við veikindin og við samfélagslega væntingar sem oft á tíðum gera lítið og getu þeirra til að sinna móðurhlutverkinu. En fordómar gagnvart geðsjúkdómum gera byrðina enn þyngri. Margar mæður upplifa að það séu dæmdar fyrirfram sem getur minnkað líkurnar að það leiti eftir stuðningi sem þær þarfnast og fordómar geta minnkað trú á eigin getu og ýtt undir sjálfstimplun. Foreldrahlutverkinu fylgja alltaf áskorunir. En auknir álagsþættir geta verið hjá foreldrum með geðsjúkdóma sem ýtir undir fleiri áskoranir hjá þeim hóp. Mæður með geðsjúkdóma í aukinni áhættu til þess að glíma meðal annars við fátækt, félagslega einangrun, heimilisofbeldi og skort á stuðningi frá fjölskyldu og fagfólki. Þetta bætist ofan á veikindin og veldur það með viðbótar álagi sem getur haft áhrif á uppeldið. En þrátt fyrir þetta upplifa margar mæður að börnin gefi lífi þeirra merkingu og þeim hvatning. Foreldrahlutverkið getur verið streituvaldur, en það getur líka verið afl sem hjálpa þeim að halda heilsu og finna tilgang. Móðurhlutverkið getur því verið verndandi þáttur fyrir móðurina sjálfa. Álag og fordómar hafa ekki aðeins áhrif á mæðurina sjálfar, heldur líka börnin þeirra. 5. hvert barn elst upp með foreldri sem glímir við geðsjúkdóm. Þetta því ekki jaðarvandi, þetta samfélagsmál sem snertir stóran hóp. Börn mæðra með geðsjúkdóma geta verið í aukinni áhættu til þess að þróa með sér geðsjúkdóm á fullorðinsárum, vera með minna sjálfsálit og eiga við félagslega erfiðleika. En þau geta líka þróa með sér mikla seglu. Munurinn liggur að stórum hluta í verndandi þáttum eins og öruggum tengslum við foreldra, félagslegum stuðning frá umhverfinu, þekking og skilning á geðsjúkdómi foreldris og jákvæð upplifun foreldra af foreldrahlutverkinu. Þessir þættir geta dregið úr áhættunni og jafnvel breytt gangi mála.
En rannsóknir sýna að þegar foreldrar með geðsjúkdóma fá stuðning í uppeldishlutverkinu hefur það jákvæð áhrif á það bæði, þá sjálfa og börnin. En ákveðin þögn hefur ríkt geðsjúkdóma og möguleg áhrif þeirra innan fjölskyldna. En mikilvægt að viðurkenna að allar fjölskyldur glíma við erfiðleika. Og það mikilvægt að rjúfa þögnina. Ef þögn ríkir veikindin, geta börnin fylgt í eiginu sjálf og þau geta kennt sér En þegar fjölskyldur tala opinskátt geðsjúkdóminn og fagfólk styður við það samtal, þá hægt að draga á neikvæðum áhrifum á börnin. Börnin vita og skynja meira en við gerum okkur grein fyrir og þau þurfa að fá rými til að skilja það sem að gerast. En geðgreining léleg spá foreldrafærni. Foreldrafærni ræðst af flóknu samspili margra breyta, ekki geðsjúkdómnum einum. Og hún getur breyst með tímanum og mótast af einkennum, lyfjaáhrifum, álagi, stuðningsneti og færni sem hægt að þjálfa. Foreldrar með geðsjúkdóma hafa alla burði til þess að búa við góðri foreldrahæfni. En sjúkdómurinn getur á tímum haft áhrif á hana. Hann getur meðal annars haft áhrif á úthald og tilfinningastjórn, en greining segir mér ekki hver þú ert sem foreldri. Þannig að fræðin draga upp flókna mynd. Það eru bæði áskorunir og það eru styrkleikar. En til þess að fá dýpri skilning þurfum við líka að hlusta á mæðurnar sjálfar og það var einmitt markmið rannsóknirnar minnar. Rannsóknin var unnin út frá félagslegri mótunarhyggju þar sem megin áhersla á hvernig einstaklingar túlka reynslu sína og gefa henni merkingu. Gögnum var safnað með hálfopnum viðtölum og áhersla lögð á trúna og nafnleynd. Við gagnagreiningu var frásagnagreiningu beitt til þess að skoða hvernig mæðurnar settu reynslu sína í samhengi og gáfu henni merkingu. Og þemagreining var síðan samþætt þessari nálgun til að draga fram megin þemu frásagna. En þátttakendur voru 5 mæður sem áttu sögu geðsjúkdóm sem hafði áhrif á foreldrahlutverkið af því marki að barnavernd kom að þeirra málum. Þær voru á ólíkum aldri og með ólíka fjölskyldusamsetningu og voru greindar með ýmsa geðsjúkdóma. Þar á meðal þunglyndi, kvíða og geðhvarfasýki. Og mismunandi var hvort þær höfðu eina greiningu eða fleiri. En tilgangur rannsóknar var að varpa ljósi á reynslu mæðra með geðsjúkdóma af móðurhlutverkinu, með áherslu á þær áskoranir sem þær standa frammi fyrir og þann stuðning sem það telja sig skorta. Markmiðið var að auka þekkingu á þörfum þessa hóps og svo styðja mig betur við þær og þar á með börnin þeirra. Í gagnagreiningu komu fram 4 meginþemu sem lýsa reynslu mæðranna, en þau voru: móðurástin sterk, sterkur vilji til að gera betur, álagið mikið og mikilvægt að stuðningur sé í takt við þarfir. Það sem kom sterkt fram í frásögnum mæðranna var móðurástin og hversu sterk hún var. Henni var lýst sem drifkrafti og tilgangi í lífinu. Hún var vonin, hvatningin, ástæðan til að halda áfram. Hún var grunnurinn sem allt byggði á. Móðurhlutverkið var þannig ákveðið tæki í baráttunni við geðsjúkdóminn. Á sama tíma voru þær að fóta sig í móðurhlutverkinu sem var oft á tíðum flókið samspil geðsjúkdómsins, móðurástar og þroska í móðurhlutverkinu. Það virtist hafa ákveðna hugmynd sem þær skilgreindu sem venjulegt og upplifað nauðsynlegt var að ganga inn í það hlutverk. Þetta kom fram þar sem það voru sífellt að bera sig saman við þessa hugmynd hina fullkomnu móður og töldu sig vera að bregðast börnum sínum. Er ég nálægt? Nei. Já. Það ljóst að það engin sem getur staðist þessa kröfu og með þessu stillaði sér upp til að mistakast. Mæðurnar vildu allar standa sig vel í sínu hlutverki en þær upplifðu sig í stöðugri togstreitu milli eiginvæntinga, samfélagslegra viðmiða og raunverulegra aðstæðna. Annað sem kom skýrt fram var sterkur vilji til að rjúfa neikvæð mynstur úr eigin æsku. Allar höfðu gengið í gegnum erfiðleika eða erfiða reynslu en þær voru meðvitaðar hvað hefði mótað þær
og notfærðu sér það til að gera betur. Þeirra bakgrunnur hafði djúpstæð áhrif á hvernig þær tóku móðurhlutverki að sér og þær lagði sérstaka áherslu á að hlusta á börnin sín, mæta þörfum þeirra og skapa umhverfi sem einkennist af öryggi og umhyggju. Og með því að horfast í augu við það sem þær vildu ekki endurtaka, styrktu það sig í móðurhlutverkinu og sóttu kraft úr eigin reynslu. En á sama tíma var álagið hjá þeim gríðarlegt. Þær lýstu því hvernig geðsjúkdómurinn gat tekið frá þeim orku, hafði áhrif á svefn og gat grafið undan sjálfstrausti þeirra. Þær báru flestar einar ábyrgðina á uppeldi barna sinna. Sumar voru með fjárhags- og húsnæðisóöryggi og aðrar höfðu tilhneigingu til að túlka erfiðleika sína sem veikindatengt einkenni, frekar en einfaldlega venjulegt álag sem fylgir móðurhlutverkinu og dæmdu sig afar harkalega út frá óraunhæfum viðmiðum. Það sem álagið var mikið hefði viðeigandi stuðningur getað létt undir. Mæðurnar lýstu því hins vegar að sá stuðningur sem þær fengu var oft ekki í takt við þarfir þeirra og í sumum tilfellum jók hann jafnvel álagið. Margar lýstu því að stuðningurinn hefði fyrst og fremst komið þegar aðstæður voru orðnar óviðráðanlegar. En það sem þetta töluðu fyrir var stuðningur sem væri einstaklingsmiðaður og í takt við raunverulegar aðstæður þeirra. Stundum þýddi það einfaldlega hvíld eða tilfinningalegu stuðningur, stundum fræðsla uppeldi og samskipti, en alltaf eitthvað sem tók mið af þeirra aðstæðum. Flestar mæðurnar höfðu lítið sem ekkert stuðningsnet við uppeldið og þessi skortur á stuðningi ásamt lægri menntun og tekjum gat meðal annars aukið streituna í móðurhlutverkinu. Þannig velta mætti fyrir sér, í ljósi þess sem hér hefur verið sagt, hvort að full ástæða sé ekki til að skapa farveg til þess að veita þessum hóp mæðra þann stuðning sem þær telja sig vanta. En þegar mæðrum með geðsjúkdóma veittur stuðningur, hugsanlegt að þær eigi auðveldara með að sinna móðurhlutverkinu. Þessi tilvitnun hér kjarnar vel hvernig fordómar og misskilningur getur gert lífið flóknara hjá þeim. Hún undirstrikar hvernig fagfólk þarf að geta greint á milli tilfinninga og sjúkdómseinkenna og tekið mið af aðstæðum. Og það sérstaklega mikilvægt að fagaðilar séu meðvitaðir þá hæfni sem mæður með geðsjúkdóma hafa til að ala upp börnin sín. Til að stuðla bætti velferð bæði mæðra og barna nauðsynlegt að auka umræðu reynslu mæðra með geðsjúkdóma. Niðurstöður rannsóknar veita dýrmæta innsýn í reynslu mæðra með geðsjúkdóma og hvernig þeirra reynsla hefur mótað móðurhlutverkið þeirra. Í því samhengi má segja að frásagnirnar séu mikilvæg viðbót við þekkingu á móðurhlutverkinu, ekki aðeins frá sjónarhóli geðheilbrigðis, heldur einnig í samhengi við samfélagslegar væntingar og raunverulega erfiðleika sem mæður standa frammi fyrir. Þannig að nauðsynlegt að opna frekar á umræðuna móðurhlutverki hjá mæðrum með geðsjúkdóma. Frásagnir mæðranna veittu dýrmæta innsýn inn í hvernig að vera móðir í erfum og flóknum aðstæðum, hvernig veikindi og ábyrgð fléttast saman og löngunin til að gera betur fyrir næstu kynslóðir. Mæðurnar hugrakkar í baráttunni sinni og staðráðnar í að vera góða mæður. Þeim annt velferð barna sinna. Þannig að með viðeigandi stuðningi og úrbótum mögulegt að styrkja stöðu þeirra og bæta heilsu sem myndi einnig hafa jákvæð áhrif á börnin þeirra. En það besta sem við samfélagi getur gert fyrir börnin sín að hlúa vel að foreldrunum þeirra. Og með því að styðja foreldrana, jafnvel í erfiðum aðstæðum, þá stöndum við vörð tengslin, styrkjum fjölskylduna og bætum framtíð barna okkar. Frásagnir foreldra sem glíma við geðsjúkdóma því mikilvægar til þess að þróa viðeigandi uppeldi stuðning. Niðurstöðurnar sýna að mæðurnar vilja gera sitt besta. Þær leggja sig fram við að gera betur en þær sjálfar upplifðu í æsku og þær vilja vera til staðar fyrir börnin sín. En þær glíma við geðsjúkdóm, auki álag og væntingar sem gera róðurinn þyngri. Því verðum við að spyrja okkur, hvað getum við gert betur sem fagfólk og sem samfélag
Þetta er stór hópur í samfélaginu okkar. Í fyrsta lagi þurfum við að sjá foreldrana sem einstaklinga, ekki sem greiningar. Greining segir ekkert til hver þú ert sem foreldri. Í öðru lagi þurfum við að vinna markvisst gegn stimplun og tryggja að foreldrar hafi aðgang að viðeigandi stuðningi sem tekur mið af þörfum og aðstæðum. Það þarf líka að grípa foreldra tímalega áður en álagi verður yfirþyrmandi. Og í þriðja lagi þurfum við að efla þekkingu fagaðila á samspili geðheilsu og foreldrahlutverks. Þetta samband er gagnkvæmt. Foreldrahlutverki hefur áhrif á geðheilsuna og öfugt. Og þessi hringrás sýnir hversu mikilvægt er að styðja foreldra markvisst í sínu mikilvæga hlutverki. Og það kallar á samvinnu milli heilbrigðisþjónustu, félagsþjónustu og menntakerfis. En ég ætla að fá að enda á þessari sterku tilvitnun frá einni móður í rannsókninni og ég vona að þessar niðurstöður og frásagnir þessa mæðra stuðla aukinni umfjöllun ólíkar aðstæður foreldra og þær verði til þess að við þróum fjölbreyttari stuðningsúrræði sem bætir stöðu þessa hóps. Við eigum þetta verkefni saman að styðja foreldrana fyrir börnin okkar og fyrir framtíðina. Takk fyrir mig.